nüüd on siis asi nii kaugel, et karikad ka kätte antud. Minu küsimus, et kas Ibrahimi oleks olnud kuidagigi moodi võimalik kinni püüda? Austatud, Ibrahimi lõpuaeg on tõesti muljetavaldav. Ta sisuliselt võitis või parandas rajarekordit 20 sekundiga, et nagu me teame, Pavel Loskutovi nimel olnud rajarekord, mille ta jooks 2002 sisuliselt 12 aastat on see püsinud tänu sellele, et see on väga kõva, sisuliselt 3-0 kilometri kohta ja noh, Ibrahimi aeg täna oli tõesti muljetavaldav, et austatud seda ma ei oleks osanud oodata. Ka mina jooksin täna rajarekordi, mis kuulus Pavel Loskutovi nimel 2002. aastast, aga sellest ei piisanud, et täna võita, nii et sisuliselt ajasuhtes ma olen rahul, aga ütleme kohasuhtes ma ilmselgelt tulin siia täna võitma ja Ibrahimi ka võitma, nii et aga midagi teha pole, et tema oli täna parem. Kui tema ei oleks nii ägedalt eest ära läinud, kas oleksid selle rajarekordi täna kirjutanud enda nimele? Absoluutselt. Et tegelikult ma olin valmis selleks, et kui ma jooksin täna rajarekordi, et siis ma võidan selle tänase jooksu. Aga nii ei läinud, et selles suhtes kõik esikolmik tegi väga hea jooksu, et esikolmik kõik sisuliselt jooksid ju rajarekordi, mis kuulus Loskutovi nimel, et see sai ületatud. Ibrahim Kukunga. Nii, ja Ibrahim kutsuti praegusel hetkel just meie juures korraks ära. Sest auhinna sadu ei ole veel praegu sel hetkel lõppenud ja antakse talle veel mõni. No nii, nüüd on sedasi, mehed pole omavahel juttu kuulnud, et ma küsin selle sama küsimuse, et kas Mukunga oleks olnud mingil juhul kuidagi kinni võetav täna? No eks ta ikka oleks 2 kilomeetrit enne lõppu võibolla alustanud seda sporti, aga no, oleks on paha sõna, seekord läks niimoodi ja tuleb järgmine aasta joosta paremini. Kas see tähendab seda, et Eesti jooksul on saabunud natukene paremad ajad, et me ei pea enam leppima sellega, et kui on Keenia mees, siis võidab nii kui nii? Ei, kindlasti ei tohi sellise mõttega minna, et kui must mees on stardis, siis anname kohe alla, et kõik on lihast ja luust, nii et kõik on võidetavad ja tuleb trenni teha ja uskuda enda võimetesse. Nii, ja nüüd on Ibrahim tagasi. Question for you. Did you expect that Estonians are running today so hard and came so near to you? Yes. Yeah, because I know now they are strong. Yeah, I was expecting they can even win. But they say that actually it was real that they could win you. How do you think if they could run harder, you make it more better? Or what? I was feeling okay, I can win, but I was worried about cold. Yeah, weather. Yeah. You've got a lot of prizes from today's competition. Is it important for you? Is it a part of your income to get the winning money and so on? Yeah. Of course, yes. Yeah. And it's something like your work? Yeah, it's work. Learning is work. It was happy day today. Only cold. Yeah. Okay, thank you, and once more congratulations. Thank you. Nii, hea põelda kõikidele parimad soovid ja ma unustan küsida praegu Ibrahimi, kes tema plaan, et kas teie kolmik on võimalik, et konkureerib järgmisel aastal samas koosseisus? Ma arvan küll, et järgmine aasta tulevad need sügisjooksud samamoodi
samamoodi ja need on alati väga-väga motiveerivad, et pärast staadioni hooaega, kui ma olen ikkagi staadioni jooksu, siis pärast staadioni hooaega on väga vaheldusrikas neid rahvajookse joosta, et kui Ibrahim on ka järgmine aasta Eestis, mida ta tõenäoliselt ka on, et siis ilmselt näeb järgmine aasta uuesti meie vahelist duelli ja ma ütlen, et siis võib paremusjärjest soopis teine olla, nii et. Mis sina arvad sellest samas küsimuses? Ma arvan, et tuleb lisandub juurde veel jooksjaid, et siis ei ole kolm, vaid on juba kas viis või kuus jooksjad, kes pretendeerivad esikoha peale. Et jooksus see tasele on ühtlasemaks läinud. On näha ka noori kotte, kes suudavad kiirelt joosta, nii et tulevad põnevad jooksuaastad. Mis te arvate, millist tähendust oma praegu Paide Türi rahvajooks kõik võimalike Eestis toimivate jooksude hulgas? Kas tänased sündmused on seda positsiooni ka natuke esile lükanud? Jaa, absoluutselt, et minu arust väga tänuväärt on just asjaolu, et Paide Türi rahvajooksu korraldajad tunnustavad väga korralikult ka tippjooksjaid. Noh, seda on näha kas või sellest, et esimesed 10 aud asustatakse. Noh, see on see, mis toob ka meie Eesti jooksuparemiku ja tippu siia jooksma. Noh, kui me vaatame, et tippude poolest just Tartu jooksumaraton Paide Türi rahvajooksuga ei konkureerinud, et kui me vaatame tippe, et tipud olid täna kõik ilmselgelt siin ja noh, selles suhtes minu nii-öelda kiidusõnad korraldajatele ilmselgelt. Tunnustus korraldajatele kahtlemata. Asi, mida mõned aastat tagasi võetud ette, et asja kõvasti üles viia ja jooks Eesti ühis parimat tulka tõsta, see on õnnestunud ilmselt. Jah, täpselt nii, et Paide Türi jooks on üks selline jooksudest, kuhu ma tahan alati tagasi tulla, kuigi mul oli praegu puhkeperiood. Ma tulin ikkagi siia jooksma ja nautima seda feelingut, mis siin on. Väga vinge ja viisakalt või kuidagi poliitkorrektselt spordis ma soovin teile kõigile kolmele Ibrahim kaasa arvatud järgmiseks aastaks võitu. Kes lootus ja õigustab, eks seda teete ise. Aitäh! Aitäh!